Hola amigos de YouTube, esta vez les prometí de cómo cambiar el sonido de mensajes de Facebook. Bueno, ahorita lo voy a realizar. Esto solamente se realiza en Google Chrome. Ya, nos vamos acá. Nos vamos a Store. Acá ponemos Facebook, Chat Zone. Hacemos Enter. Y debajo de extensiones nos va a salir aquí. Yo ya lo tengo. Lo añadimos a Google. Y ahora les enseñaré cómo usarlo. Bueno, espero que me contesten uno de mis amigos. A ver. Voy a cambiar. Se usa así. Ya escogí este. A ver. Hola. ¿Cómo estás? Bueno, esperemos que me conteste. Pero al igual, sí va a funcionar. Bueno amigos, de seguro no me conteste, pero sí va a funcionar, les aseguro. Bueno, y si le quieren quitar, solamente nos vamos aquí. Esperen, no me sale a mí, no sé por qué. Tengo que ir a un juego. Tenemos que ir aquí a sonido y le quitamos el sonido. Y ya no tiene ese mismo sonido. Pero al momento de ponerle, sí. ¿Vieron? Bueno, espero que les haya gustado. Adiós.